Kena njalo ndikhawuleza ngambi ndedwa ndihamba nabantu basemaqocweni ndihamba nabo Jojo Diego Khalimazebo Tsolo Bentongo Mabombombizana ndihamba namatshawe xa nditshoyo ndihamba namandlovu ndihamba namabhele ngalo suku lanamhlanje is Saturday is the 8th of January ke mntana omhle kulapho sesincokole khona xa sincokola sikumeme nawe sithi lento incokolwayo nokho upose sivivaneni ukwenzela uba kufundwe nalapha kuwe abanye ke abantu umuntu vele athi unlike singayazi lento angayithandiyo ingasikayigibisela ukwenzela uba sifunde nalapha kuye kuba kukhulwa njalo uDr Leonardo Felici Buscaglia uthi to expose yourself by sharing knowledge is not a bad thing because out of the exposure is when you will learn ukuthi no man I was naked. Sithi masishereni kaloku bantwana bahle kuba indlela esawukhula ngayo indlela esizawuzibona ngayo kubolu lwazi endinalo ingaba lonele na okanye luyashota ngokuthi abantu ba-interacte nawe is a good thing. Yabona ke ku-socialism bathetha nge-contradictions ezinye bathi zi-irreparable ezinye bathi yabona xa kuthiwa zi-irreparable there's nothing we can do with these contradictions. We need to abandon them. We need to move on because kaloku akukho nto sinokwazi ukuyenza akukho nto sinokwazi ukuyilungisa. We just nje disagree. Let's agree ukuthi we disagree and then we move. Basithini ke xa singena namhlanje sithi namhlanje siphethe umba othi apha ekhaya imisebenzi yavalwa. Utsho umuntu uthi apha ekhaya asiyenzi imisebenzi yavalwa imisebenzi. Sincokola loo nto kuba kuxa kutheni xa kuthiwa imisebenzi yavalwa ivulwa njani le misebenzi kuba kaloku omnye uthi yena uyafuna ukuyenza imisebenzi. Masingene kuyo ke ukwenzela uba singabi nazi-announcements zininzi. Elibali ke bantu abahle libali elihambela hamba layibetha imizi emininzi kuba kaloku kuthiwa amasiko avaliwe. Omnye ngumntu efanele baqalwe iphehlo kuthiwa ke ngoku kufuneka yobekwa ibhekile kokwenu. Uzawubekwa phi ibhekile kuba kaloku akusekho khaya technically kuba kaloku abantu bekhaya bathi asizenzi ezo zinto. Omnye ufikelwa zizinto ezithi khawuyokwenzela utatomkhulu khawuyokwenzela udadobawo khawukwenzela ubani umsebenzi. Xa ufika koomalume kuthiwa hayi apha imisebenzi asisayenzi. Otatomkhulu bathi kuvaliwe. Yabona ke ngoku ivalele wena omnye uhlala emrentweni funa ngoku uhamba ucenga indawo kwendawo kuhamba ucelelwa inkundla ingathi awunakhaya. Omnye ngoku befamba uyathwasa uyocelelwa inkundla apha thwasa khona. Iyingxaki ke lento umbuzo kuvalelweni okanye kuvalelwane kwezi ndawo kuthi kube kuvaliwe kuzo. Zikhona ke izizathu ezithi otatomkhulu okanye omakhulu baye bathatha isigqibo sokubana kuyavalwa kwelikhaya imisebenzi ayizuphinde yenziwe. Isizathu ke esixhaphakayo yinkonzo. Uzawufumanisa uba lena yinto ebethe imizi emininzi. Kweminye imizi zange kuthiwa kuvaliwe ukwenza amasiko kwavele nje kwayekwa. There was no declaration akho mntu umayo athi asiyenzi kodwa ukhula kwelikhaya imisebenzi bingenziwa kuba siyakhonza kwelikhaya thina sisindisiwe kwelikhaya. Abanye abasindiswa ngabakhonza qha lento yezinto zalamasiko ezawusise sihogweni eyona nto izawusithatha sibeke endaweni inkonzo ishiye ke ngoku lento kusithiwa apha kwelikhaya imisebenzi ayenziwa. This reason ke ichane yachana nalapha ekhaya. Yiloo nto ufumanisa uba ngoku siqwabulula into eninzi kodwa ke sizawungena kwi-ramifications. Inumber 2 okanye i-second point mani ngabe ndibale yawundibhida lento ubuthakathi. One of the things we've learned into yokubana kwindawo ekuthakathwa kuyo, not always but most of the time kwindawo ekuthakathwa kuyo imisebenzi ayenziwa. Lo mntu uthakathayo will be anti into zoba kwenziwa imisebenzi. Yena khuthaza ukuba masikhonzeni athi masibhiliveni kuThixo makuthandazwe ngoku sibonayo ukubana siphantsi koxinzelelo. Asithundeze asikhuthaze asomeleze ukuthi masiqine emthandazweni. Mhlawumbi ikhona into ayaziyo lo mthakathi. That is i-second point. I-third point kukho lento ekuthiwa yintakatho.
Uyabona ke ngoku intakatho le xa sithi ubuthakathi sithi kukho umuntu othakathayo apha ekhaya, kubekho intakatho yase-next door sithakathwe to an extent ukuthi asisayazi neyokuqala, siba ngathi senza umsebenzi izinto ziyaxinga, siba ngathi siyaxhela, siyagxothwa emisebenzini, simoshakelwa zizinto, sitshayiselwa ziimoto, siqonda eyona nto isibethayo kukwenza le misebenzi. Masiyekeni bethuna le misebenzi kuba kaloku le misebenzi ayisincedisi. Athi ke ngokobukeleyo masibuyeleni kuYesu kuba ingathi nguye ozawusincedisa. Elandelayo ke le nto ethi ukuba overwhelmed ngamasiko, ingxaki ekhoyo ke bantu abahle into kubana umzekelo ocacayo unale misebenzi efana uba iyenziwa. Ufumanise uba le misebenzi iyakongamela, kukho umsebenzi katatomkhulu, kukho umsebenzi ka-anti, kukho umsebenzi, mininzi le misebenzi. Uyijonge uqonda uba no mani into ezawunceda mandiyeke yonke le nto, ungaphinde kwenziwa kwamisebenzi apha because umsebenzi esiwenzayo usivuselele eminye imisebenzi. Sivele sithi hayi sithatha ibreak okanye ilive, okanye thina we are putting i-moratorium kule nto kwenziwa kale misebenzi, siyekile kukuba overwhelmed ke yile misebenzi. Kanti kweminye imizi iba yingxaki yokuba asifunde mani, siyeke tu kuba mnyama singabantu abamhlophe, kuba kaloku James esiphangela nabo esifunda nabo, oLizette noFans Calvic abazenze ezi zinto sizenzayo ubuqaba mani. Le nto isibuyisele umva, le nto ayifumaneki indawo ngaphandle kwethu sibe singathathi intweni. Ndiyayiyeka mna le nto kuba kaloku emva koko mna ndizihlalela etawuni omnyadiclare ukuthi apha ekhaya kuba sifundile we don't see logic kule nto yokuxhela abantu abangekhoyo. Sithi sixhelela njani abantu abangasaphiliyo who are underground? Yabona ke ngoku sesifundile mntana omhle, ezi zinto azisayenzi isense. What are the ramifications? Because kaloku le nto lisiko linenkqayi, elisiko lidala, ngoku lityeshela ziba khona izinto ezihamba zibe imivuka, zivuke phambi kwethu singaba bantu bamnyama nje, zisifake phantsi koxinizelelo siba ngathi sicimba simhlophe. Ithi gqi into kubana simnyama. One of the problems is loss of knowledge. Ukuba namasiko aniwenzi okanye amasiko awenziwa kokwenu, nina abantu abakhulele kwelo khaya nikhula ningazi into, uzawufumanisa abantu bayabuza isilawu salapha ekhaya sithini. I was following a discussion somewhere apho kubuzwana uba isilo salapha ekhaya sesiphi, abantu bangayazi nezi zinto ekucingele kuba zisimple. Xa ndibona inyusi loo nto ithetha ntoni? Umntu athi heyi kukhula amakhowa apha ekhaya, ithetha ukuthini loo nto? Enye into eba yi-ramification, ukusilela kwamasiko. Ufumanise uba ngoku kweli khaya akwenziwa neembeleko ezi zisimple, ezi zinto ezihambe ziyomisa ubomi bomntu phaa phambili. Maninzi la masiko angenziwayo, sekusenziwa nje isiko lokoluka. Nalo eli lokoluka kule ntetho isisiXhosa ufumanise uba nalo liyayekwa kweminye imizi kuba kaloku thina sihlale ezidorophini, abantwana bethu sebekhumsha kakhulu nale nto kukoluka, basayiva kakuhle. Iphinde le nto iqhube kubekho nengxaki yengqumbo yezihlwele. Yabona ke le yilena esikhuthazela uba siphindele emva kuba kaloku ubomi bam bumile, into zam zasemsebenzini azihambi, andipromoteki nangamaphupha, nazi imoto ziyatshayiswa. Ndiba ngathi ndiyayijonga le nto ndixelwa naseshop ngumntu avela ndikrweca ndibuza umbuzo endiqonda lo mntu ndazela phi. Izihlwele xa seziqumbile ke ziqumba zikubethe. Ingasikujonga ividiyo ethi xa izihlwele zithatha imali okanye ingqumbo yezihlwele. Igqube le nto iqhubekele phambili ukubana ngoku si-vulnerable, there is no security. Nabathakathi ngoku nabapractice uthakatha, eyona ndawo ilula yopractice uthakatha sekulapha ekhaya. Iingxaki zabantwana balapha ekhaya azisolveki ndawo, abendi abantwana, baqesheki abantwana, nabaphangelayo abaqhubekeki,
naba sebengathi isikolo esibanaso kodwa imali ayihlali esandleni abayazi bakwenzeka ntoni ubomi bumile. Umbuzo ke bhele, zonke izinto nezinye ongazibalanga ziyinto esiyaziyo, ziyinto eyaziwayo. Ithini ke ngoku into? Siphuma njani kule nto? Ewe, apha ekhaya kuthiwa amasiko lana avalwa. Sithini? Izinto zesintu ke mntana omhle ziyafana nento zobuthakathi. Xa uthakathwe ngeyeza, lifuna iyeza mntana omhle, uzawuthandaza uguqa amadolo akhuthuke, uzenze iziwasho kutshona ilanga. Xa ubethwa ngezilwane ihambe xa iseyinomsindo ifuna izilwane le nto. Xa uthakathwa ngabo mabopha nonukani ifuna kuphinde kuyokhangelwa bona. Xa bekuthiwa ekhaya kuvaliwe, zimbini indlela ekuvalwe ngazo kula makhaya ethu. One form yile inobuthakathi okanye isithwalo, ukuba kuziswe isilwanyana sazobekwa apha ekhaya, kuziswe into engengomntu, yenziwe umntu, yathethiswa yangeniswa kweli khaya. Le nto yilena ngoku ekhuphe isihlwele ngapha kwegeyithi. Ithi ke ngoku le nto, to attend to le problem kufuneka sidibane nosiyazi asixelele ukuthi njengoba kwaye kwanje ukwenziwa amasiko apha ekhaya, ngokwesiZulu kuyabuza uba akukho muntu ogangile yini la ekhaya. Funa sijonge uba kukho nto ezenziwa yona so that kukhutshwe zona. Ukuba kwangeniswa izilwane ezithile kukhutshwe zona. Nantsi iproblem yokurivesa. The second approach ke kwezi zinto kukuba kwathethwa. Bakhona abanye abantu kule mizi kuthiwa hayi utatomkhulu wasila okanye wathi makusilwe, waye emaxhantini wathi bantu abadala mna ndingubani kabani, ozalwa ngubani umzukulwana kabani, oyinto ethile kubani. Ndithi uqala ngoku njeba indima inkulu yeli khaya siyayeka le nto kwenza imisebenzi. Thina silandela uYesu waseNazaretha, ngoku siziyekile ziza lapha emabheleni. Ifuna ke ngoku le nto kuphinde kuripitwe la process mntana omhle, kuphinde kusilwe, kuyiwe exhantini kuthiwa abantu abadala mna ndingubani kabani, naba bantu balapha ekhaya siye sahlala sayincokola into lapha ekhaya, savumelana kwibhunga lekhaya ukuthi thina abaphilayo siyayijika laa nto yathethwa ngootatomkhulu abangasekhoyo yokuba amasiko la siyawatyeshela, sibuyela kuwo. Singenza nina ke zihlwele xa sigqiba kukuyithethela. Umntu ongusiyazi sefikile wasixelela, wayolanda ukrecebi othile oye wafika watshiza iyadi, waqhumisa, wabethelela, wayikhupha imimoya emdaka. Uthi xa igqiba ke ngoku sincediswe ngolwazi ukuthi abantu abadala aba sibasondeza njani phakathi kwekhaya njengoba besebephumile nje, so that ukuqala ngoku kuya phambili sikwazi ukuyiqhumisa impepho kweli khaya, sikwazi unqula kweli khaya, sikwazi uma emaxhantini sithethe kuvakale sithi iyenziwa into yokuriveswa kweprocess yokuyekwa kwezinto zesintu. Nantsi into besiyiphethe mntana omhle, yitsho wena uthini? Khe ndayenza mna le nto bhele, sayenza ohlobo ekhaya kuba kaloku ezi zinto zihamba ngokwala makhaya ethu. Imizi yesintu ifana njengentlanti kodwa yona ngaphakathi inabantu abaneziduko zabo, abantu abanendlela benza ngazo izinto. Masifundisaneni ke bantwana abahle kuba this is what this channel wants to achieve, eyokuba sifundisane, sikhulisane, nobegqitha kubekho into aphuma eyiphethe eyinqakule apha kuwe. Masiyeke nilale ke singakhuphi nenye announcement camagu. Siyodibana ngomso ke Sunday.